Wat den 20 Oktober geschitt, dat ka kee genau viraussoen. Vill Leit mengen, csv wier sécher an der Regierung ze bleiwen. Ech mengen, dat wier guer net sécher. Déi, déi mat der csv eens sinn, och wa se net mat allem averstan sinn, déi, déi gären hätten, datt d'Verhältnisser hei am Land stabil bleiwen, déi, déi gären hätten, datt et fair zougeet, déi mussen de Krees iwwer der CSV-Lëscht 8 schwäerzen. Merci villmools. Csv steet fir e fairt a stabilt Lëtzebuerg. De Staatsminister huet de Moie virun 600 Militanten de Programm presentéiert, mat deem csv an d'Wale ginn. Mir hu wëlles bis den 20 Oktober ze kämpfen, fir all Stëmm, fir all Stëmm vun all Lëtzebuergerin a vun all Lëtzebuerger, fir datt eis Partei och nom 20 Oktober d'Politik hei zu Lëtzebuerg matgestalte kann. E gudde Start, csv ass elo prett fir de Wahlkampf, eise Programm ass presentéiert ginn. Fair a stabil, dat ass eise Motto fir déi nächst Wochen. Csv steet fir Chancë fir jiddereen, csv steet fir eng stabil Regierung. Dofir maacht mat an 20 Oktober, d'Lëscht 8, csv. Extrem interessant, flott, esou wéi ech mer et wënschen. Genuch kämpferesch, awer net polemesch. Bon, le témoignage que je peux faire, c'était euh, un congrès qui, qui nous a éclairci euh, sur notre tête de liste, M. Juncker en tant que candidat. Nous avons pris connaissance d'un programme qui est ambitieux, mais surtout un congrès qui n'a pas oublié ce qui est la réalité de ce pays. Also ech hunn de Kongress ganz flott fonnt, ganz interessant, ganz ganz konstruktiv Saache sinn dobäi rauskomm. Wat ech flott fonnt hunn, datt mir zu deene Jonken zu engem ganz grousse Grupp hei waren, déi ganz begeeschtert ware vun deem wat mer haut héieren hunn. Also ech fannen de Kongress haut wor ganz informativ an e Wahlprogramm dee sech ka weise loossen op alle Fall. An mat deem Wahlprogramm, wann dat alles duerchgesat gëtt, dann kann ech, maan ech mer keng Gedanken ëm eist Land op alle Fall. De Kongress war impressionant ze kucken, wéi eng ganz Partei hannert sengem Premier steet a fir deen ze ënnerstëtzen an deene Wahlen. Net nëmmen, et geet net ëm eng Persoun, et geet ëm e Programm an ech mengen, dat ass haut gewise ginn, datt d'Leit Inhalter wëllen an net einfach eidel Verspriechen. Ech hunn dëse Kongress also richteg super fonnt, well et waren dës Kéier erëm eng Kéier vill Jonker vertrueden an eis Politiker wéi eise Spëtzekandidat de Jean-Claude Juncker hunn wierklech all Themen ugeschwat an ech hu fonnt, datt mer hei erëm bewisen hunn, datt mer eng richteg Vollekspartei sinn.